Igang mang ulan noon, mapay mag-una lang tagkaligo. may pa mag-una-una tagkaligo ani. Ligo na lang tag-una-una. Man ulan napay maligo ta. Una-una. Kay dili man mag-ulan, mas maayo mag-una-una tagkaligo kontra na magpaabot. Sus ka grabe ka init yun guys, kaigang ba ining panahon na ni ay saon na man tay puti man ning iganga gyud tao nakalangitan puti yung pagkakuan igang gyud kayo. No, so man puti man igangan ni. Kay grabe man kaigang puti na po ni ulan na po ni kalit Ni karon maligo man jud ko ba kay og sa ulan. kay mo ulan guys, maligo jud ko kay murag gadag-om na monggod makita monggod pud sa kalangitan nga murag gadag-om na. Oy na may kuan si papa kanang gabas asa ka na siya moadto. Kadadala mo naggabas murag padulong gyud nag-asa gyud na siya padulong dagoy asa gyud na padulong asa gyud na siya. Papa ilis man. Kay wala man ko kabalo na moadto din na siya og sindangan kay murag dala-dala man na og kuan og gabas matik dagoy. Sindangan sila na padulong papa. Kay ilis man. Sa sindangan din na siya moadto di ay kay okay nagdala-dala man og gabas kay mapabae din na sa gabas di ay kabalo na ko og asa na padulong matik na ana po ni pan karon busog samtang tuwa sa sindangan si papa mosulod ta diri og balay kay para maglingkod-lingkod ta diri sa balay kontra magpaabot ta sa pan ani dayon Mantag na ipan ron. maayo unta akong naipan karon unya kay giigang mang Ulan noon, mapay mag-una lang tagkaligo. may pa mag-una-una tagkaligo ani. Ligo na lang tag-una-una. Man ulan napay maligo ta. Una-una. Kay dili man mag-ulan mas maayo mag-una-una tagkaligo kontra na magpaabot ta sa ulan dugay pa kay ta magpaabot-abot ta sa ulan diri magawa ta sa balay kay padulong tag maligo guys diri matik maligo din ta og abot ni diri guys matik dali ra kay ta maligo guys humana tagkaligo dili na to kalimtan ang ato ang Rexona nga pinakakusgan nga ibutang nato sa ilok kay aron dili na ta manimahong ilok. Kay dili na to butangan natong ilok diha na ta manimahon tang wakwak ug diri guys atong butangan jud atong ilok og left and right na to guys kay para mamut-humot og Rexona. Kay nahuman naman nato butang atong ilok og Rexona matik diri mag-ilis na lenta kay aron maka relax na lenta ug wala man ko nagdahom nga maabot na dai si papa. Naanag si papa okay. Na naman yung chinilas. Matik na dai si papa kay na naman ang chinilas. Si papa. Dire matik dayon sulo den ta kay basin na ay pan dire ato daning hilingon ning pan og unsalan kaning pan na to dire. Uy. Lintoy mo dai ni. Gihak lintoy man de abinakog unsang pana abinakog akong gulat-hulat nako lintoy ay mukaon na lang ta diri guys kay para makakaon lang pud ta para pang snack ba sus kapuya din hulat-hulat nya lintoy ra man de paibog-ibog na lang dayon ta ani guys kay lintoy ra man de ang mga kuan kini kay lami naman de ini kulay lain god diri matik dayon ta kaon-kaon din ta para mabusog ta kay hapon naman ting snack naman pud karon busog na.